Herkese selamlar. Bugün sizlere bir sorun çözeceğim. AirPods kulaklıklar için bayağı sorun yaşıyoruz PC'lerdeki. Hatta bazılarında şöyle oluyor. Biraz detaylı anlatayım. Size YouTube'da ses geliyor. Ama benim oynadığım bir sitedeki oyundan ses gelmiyor. O sorunları nasıl çözebiliriz bunu göstereceğim. Farklı şeylerden ses gelmiyor falan filan olabiliyor. Size yapmanız gereken şey gelip buraya denetim masası yazmak, şu şekilde tıklıyoruz. Donatım ve ses, yine ses. Burada görmüş olduğunuz gibi kulaklık olacak. Sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Geliştirmeler değil, gelişmişe tıklayıp buradakilerin hepsi böyle açık olacak belki size. Siz hepsini kapatın, ses daha iyi gelecektir. Sonra tamam bastıktan sonra iyice ses gelecektir. O zaman görüşürüz.